Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-eu dawq-aq daef-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 6, deuvzaq 63 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Muiq-eu saflar taef-aer daef-eu jeq bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Shiqshaq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-euq dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawqnae ngaeq-euq dawq-aq, awq ngaeq-aer byov-ir-eu maqngeur-a. Aerkhawf javluf-eu mae. Nawqnae ngaeqdov ghae-euq dawq khoer tiqjeq-iq maqpyeuf lar nga laer taqnoeq. Nawqnae ngaeqdov ghae-euq yawqdawq navluf saflar paw daefluf-eu mae. Nawqnae ngaeqdov ghae-euq dawq khoer maqbi pyeuflarni yamr-eu jeq khoer-aq, dawrnaq-ir yangaeq-awr, khavdzaeq-eu dawq yangaeq-eu mae. Dawq-aq, baoq anr-awr bimawr dovlaf nya-eu mae. Teumirnae, nawr ngaeq-eu paw aryaer yataq huiq-eu mae. Nawqnae maqnoeq-euq jeq hawr-eu nawr maqbi pyeuflar mawf-eu jeq taqngaeq, maqngeur-eu jeq taqngaeq. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, saflar paw-euq garkawv mae. Maqkuv deuvma 11 deuvzaq 23 lafkhoer aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nyar. Aqsurghaq maqkaq, yawqha nae aer-euq lof-aer pyeuflar taef-a laer jan-awr, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, gawqjawq heujawq-anr nawq-eu jawrduq-anr nae dov-ir-awr, iqmalavshav-anr kapuf-ir-awq laer aernaeq ngae, aqyawf nae aer-euq lof-aer pyeuflar taef-a laer aertaq-euq mae. Khoernar-aq, Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 36-anr nae 37-anr aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu dawq kharngaeq taq-euq lof-aer yarkhaq dar ngae nan, yawqdawq navluf yajawr pov taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae, nawr-aq tsaq-awr dawr-eu nga laer darnaeq-awr, nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae yawlaeq nga laer yabi dar taef-a laer aer-eu mae. Gardanr maqtsoeq-eu dawq maqngaeq ni, muiq-eu dawq hawr-eu gardanr tsoeq-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Nawr-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr durni baelaf-euq mae laer noeqkeuv-awq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-euq dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur dawq ngaeq-eu paw aryaer taqhuiq-eu mae. Aqcawq nae ngaeq-euq dawq hawr-eu Yeqsur nae ngaeq-euq dawq aqgeu gar beugar-eu nga laer aernar-aq, Yeqsur-aq, daef-eu dawq ngaeq-euq mae. Yeqsur aqduimaf-anr bimr caw-eu laer aqyawf janrmaeq naeq-euq mae. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 21-anr aer-eu, Maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr mae laer aertaq-euq mae. Daef-eu dawq ngaeq-awq. Khoernar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar taef-a. Nawr jeqgaf gaf-eu gar daef-eu dawq ngaeq-awq. Nawq-eu pyurshuir, nawq-eu ghawrmawr, nawq-eu zaq, nawq-eu dawqpae jav-eu yawqjeq navluf-anr daef-eu dawq ngaeq-awq. Nawq-eu dawq-aq, maqshir nyani daefluf-awr baoq anr mae laer noeqkeuv-awq. Nawq-eu daefzir-aq, nawr muiqlar sanrlar-eu maqngeur nar-aq, irshaq shaq ir-eu-aq, dawqtawvluf nawqnae ngaeq-euq dawq-anr nae ir-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr baoq anr-eu dawq ngaeq-eu paw maeqnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu dawq-aq, daefluf-eu jeq, baoq hawr-eu janr-eu jeq byanluf-eu ma. Ngamaf-aq, ngamaf mawrmawf-eu jeq taef-aer ngaeq-eu ma. Ngamaf-euq ghawrmawr paw, Miqyaer gar mr-eu paw, huiqlar manrlar-eu paw, pyurshuir paw hawr-eu laqkhaq caer-eu paw ngaeq-eu ma. Ngamaf-euq maeqlar daef-eu jeq bif-eu arbawr bipyeuf naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawq nae ngaeqdov lef-euq dawq-aq, awq ngaeq-aer byov-ir-eu maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawq nae ngaeqdov lef-euq yawqdawq navluf saflar paw daefluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae nawq-eu daefzir lafkhoer bipyeuf lar mawf-awr bidov lar mawf-eu jeq taef-aer ngaeq-awq. Daef-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu dawq-aq, baoq anr-eu dawq pyeuf-awr, yawqjeq navluf-anr bipyeuf ler nya-eu dawq pyeuf mae. Heu-aq Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq taq-euq jeq pyeuf mae. Teumirnae gardanr maqtsoeq-eu dawq taqngaeq. Aerkhawf, ghaq pyeuf-awr daefzir bihuiq bimanr lar nya-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.